fyrir mér þetta þetta eina mínum svona uppáhaldsplötum með Megasi, en það kannski að því ég á bara minningar sem tengjast því. Og minningarnir eru kannski fyrst og fremst í kringum þegar að Megas syngur inn á plötuna. Við erum búin að vera að vinna í stúdíóinu í einhver tíma og það komið að því að Megas ætlar að syngja ofan á tónlistina og þá fær Megas það sem að við söngvarar gjarnan köllum og hljóðfæraleikarar eflaust líka söngvaraveikina. Þá er hann orðinn spenntur og taugastrekktur og kvíður fyrir og það fer allt í hálsinn á honum. Það gerir það gjarnan hjá söngurum. Mjög algengt að söngvarar séu slæmir í hálsi, það er viðkvæmasti líkamspartur söngvara. Og ég reyni að telja en kjark og segist stilla upp fyrir hann ljósum og þetta verði nú bara svona performance fyrir hann og hann þurfi ekki að kvíða fyrir neinu. Nei, það gekk ekki. En það endar með því að það er keyrt til Reykjavíkur og sótt mixtúra fyrir Megas sem einhver hafði samband við lækni og fór og sótti þessa mixtúru og það kemur tilbaka með einhverja morfínmixtúru, einhverja alveg rótsterka mixtúru sem að Megas átti að taka eina skeið af og það myndi hjálpa honum. Hann drakk mixtúruglasið svo hann lagði sig í einum teig. Ég man svo vel eftir þess að ég horfði á hann skellaði þessu í sig og hristi sig aðeins og já, þetta miklu betra, við skulum bara prófa þetta. Og við erum 3 í upptökuherberginu og Megas er einn í stúdíónu þar sem hann stendur við hljóðnemann og er búinn að lýsa upp svæðið þar sem hann hefur textana í púlti og þetta var bara mjög fallegt og flott og hann er greinilega bara kominn í góðan feeling og hann söng plötuna í gegn. Þetta eru sennilega 9 lög í fyrstu töku, hvert einasta lag. Ég renndi bara í lagið, stillti aðeins, hljóðblandaði aðeins inn í heyrnartólin fyrir hann, nokkra takta inn í lagið og síðan var lagið keyrt og hann söng þetta inn með tilþrifum, með bara æðislegum tilþrifum og feeling og sveiflu og handarhreyfingum og líkamshreyfingum og öllu bara eins og hann væri þegar hann bara hvað flottastur á sviði og söng þetta alveg eins og engill og þetta var bara svona upplifun sem ég gleymi ekki, þetta prívat konsert fyrir okkur 3 var alveg æðislegt.